Hei tā te kaiārahi i te rōpū Mana, a Hone Harawira me whakapuare a Te Matatini i tōna ngākau ki te katoa. I kōrero mai ia ki Te Karere i mua tata ake nei. Mēnā kei reira tētahi kaupapa e pā ana ki a tātou katoa o te ao Māori, tukuna kia kitea e te katoa. Ā, ahakoa ko, ko, ko Te Karere, te, te Kāea, ko wai rānei, ko wai rānei, kia kitea te tini i te ātaahuaranga o ā tātou kaupapa. Matapiko rānei tērā whakatau i tōna tikanga kia mahi tahi tātou kia kitea whānuitia ai te kaupapa nei. Tērā te take e tautoko ana au i te tono kia hakawātea ki ngā mea Māori kia uru mai, kia kite ai hakoa ko wai, hakoa kei hea. Nō reira, he aha ō kupu kōrero ki te hunga nā tēnei rāhui, nā rātou nei tēnei rāhui i whakatū? Tērā kia hakawātea, hara i te mea mō, mō, mō pouaka whakaata Māori anake, mō Te Kāea Waka Hui anake, engari mō te katoa o te ao Māori, ngā reo irirangi Māori me wērā atu. Tūkuna mā te katoa. Kei te wero koe i a Nāhinara mō te kore mahi Māori, te tuakokotanga tamariki me te tokomaha o ngā mauhere. He aha ai? Inanahi ko tū tētahi mōtini ki roto i te whare kia tautoko, kāore rānei, i te kāwanatanga. Kore au whakaae. Nā tō rātou mahi tūkino i a Ngāi Tāua, te pani me te rawakore, te kore whāngai wā tātou tamariki, te whakarahi ake i ngā tatauranga mō te whare herehere, me te kore mahi me wērā atu āhuaranga katoa. Hone, tērā te whakapae, ka kapu tī, ka kai kina kōrua ko Pita Sharples, ā, ko te whakakotahitanga o tō rōpū me tōna, te kaupapa kōrero, kei te tau pēhea tērā take i tēnei wā? E kore taea māu ko Pita te whai wā kia noho tahi, kōrero tahi, kapu tī ai. Ā tōna wā ka tae atu ki tērā wā. Te mea pai ana te kōrero ki a wai rānei. mō te kaupapa o te kotahitanga o Ngāi Tāua te iwi Māori. Hei whakatepe noa ake e Hone, me pana rānei i a Richard Prosser o Aotearoa Tuatahi mō āna kupu whakahāwea Muslim? E kāo, e tika ana kia noho tērā tangata ki roto i te whare, kia kitea te katoa i te tangata kaikiri, nē? Kia mōhio ai tātou kei reira tērā tangata roto i te paremata. Kia kaua e whakaarohia kahore tērā kōrero kei roto i a tātou. Kei reira tonu tū te ao tū te pō. Nō reira kaua e huna, engari noho tonu kia kite tūturu ai ki a ia. Hone Harawira, kaiārahi i te rōpū.